Khulumkai puilawano jotono lamsogo ani Facebook live tini belai important kok kesar mungni bagi sang tini Facebook live ma phayo Facebook live rogo ang ketuk masal ungkha phaijekya tabungni ojorano wansugui tabungni ojorao chini yapiri sanani kok nokti se ang tini kisa kok kesar mungni bagi tini Facebook live ma phayo puilawano belai kena pipeline hambai mariwo chini maya ganang bubagrano habuagra Sri Pratut Kishore Debrahmano tai abani yagulang congratulation yaparo jotto dipramothani ingai batainai chini warriors eba candidate rogno tai okok no kachar mungtongnai chini candidate rogni thani okok kachar mungtongnai tai chini je society tongnai rok ba chini public khamjaknai rogni thani wa okok kachar mungtongnai chini candidate ngai rok jotono tafana hamjak dino chini hano hamjagino tai chini bubagrana hamjagino chini bubagrani dagi mungbaino tini batainani thangtongo abuni bagai tabuni ojorawo ang nuku baksa jagao kesa kereng kisa nglai tonglai mani rok please norok nang request klayo abo stop klaidi abo chini thinang ni bagai chini thancha ni maria chini thancha no krak khero muinak nani mari klai abo tini je kesa kereng nglai mani candidate noti lei ticket noti lei baksa rok je kesa kereng ni tongo borun thani wang obono kok kasar mung kasar nai au musung mani jotoni no tongo musung mani jotoni tongo hinpano songjong nai to kaisa assembly khorok sansi je no bubagra chongwirwo borno khakufur baike accept laina hadi tai aboni yagulo jeng chini tipramothano kaplai khlainani akokno se jeng mawan sungnai chini dofani thinangno jeng mathangni narknani bubagrani bisintei akokno se jeng mawan sungnai tini candidate da kotor naki tipramotha da kotor candidate da kotor naki chini bubagrani hamjakma da kotor candidate da kotor naki tini ticket manan da kotor naki bubagra chungno soi ke hamjagi tongon abu da kotor akokno se jeng mawan sunglai ang kok kesarnan musungo joto assembly ni bisingo chini 48 koromsara assembly chini 48 koromsara assembly wo bubagra je borno chongkha chini ani buprangno poldangsu bono sung kaham ke accept khlai na hawoi bono sung tuidului sung jotono sung je okra sakra handangnai rok samungma tanglai nei 48 koromsara assembly wo sung chini local borokno bo mankha abo belekeno kaham kok tai chini ani salap hano kaba norni takuk ngka je poldangsu belekeno talented belekeno samung tangna kereng tani chini youngster ke bono manile chini tam khoti dongba bono man mani chini kuno khoti kri bubagra bo belekena hamjago ebong bubagrani hamjak mungbai bubagrani dagi mungbai bo samungo ya piri sewi tongo borung yang kai bono sung map prenglai mati sanai bo belmani jagao sung bini fangi ma basanai abo hai hingkai se sung soi bubagra no hamjak mani kelayu bubagra je borno songgiri khabini against to sung thangu mane bubagra no sung hamjak mani kelaya sung dofana hamjagu hune je khakla bui bason di mani abo pura magnasi bubagra longlip hini je chiriklai mani abo kunu lap kari jodino bubagra songgiri mani borno se sung accept khlai maya ngangkai sung bubagra longlip mani abo mungsau sugya abon bagai ang khajani takuk tai bukuk songno je norok lama feri tongnai rokni thaniobo ang okokno kasarna musungo jora tongsini norok khasioi soi lamoi himbaidi bubagrani wansukma kuno din bul ni meya ar aboni bisingtei ang koyekjon borokno kisa kok kasarna musungo naidi khoroksa borokno down khlainani bagai khoroksa borokno hamia snami rinani bagai khoroksa borok bo ticket da manno bo bono ticket jaskepan manya khlainani nei khoroksa borokni image nosto khlainani norokta thangjabadi aba ani request ang sekango bo sawo tabuk bo sawo thinango bo sawi thangnai ang sekang rogo kabang mano waire wai kok saka je angle kubujasano candidate ni bagai tipramotha khayako candidate ni bagai tipramotha NGO tongmani furu khayako candidate ni bagai congress amalo bubagrana logiri phayako ang bubagrana hamjago dofana hamjago aboni bagai dofani bagai hinino nongkoi samung tangi tongo nok nukung bahike cholia abono wansugya woi dofana soi dofana hamjagi nang samung tangi tongo ang sekango bo sawo candidate ni bagai ang tabuan khapur mani geriko tini ang nugu baksa jaga rogo group rogo silemen rok nugu
ata khukno bang koina musungo nung buini kok baya bahai rok sanani thanya ke belekin chao tini fungang bo bai contact bo khlai ne kha kam ke kok sananai liya je Poritus Deborma sabo bo sisi sinia nga Poritus Deborma sabo sinia nga kai Poritus Deborma boro grubijom khaitong pu tamu pu hai pu irei pu akok le sabo sa boro tong suman Hyderabad da borjani samung tang tong pu ka Hyderabad si samung tang tong yung kai bo angor samung da tang kha tangye bo boro nukna ba ar tapkhukno bo ang nangani video nai no tong kai ang no kok kasana musungo Poritus Deborma sabo nga kai nang abono wansukdi Poritus Deborma khoroksa o society ni no borok o tipra dofani no borok ya phangni simi samung tang phainai borok kintu bini sanmung tabuk bokri ko sekango bokri ulobo tonggala soi dofana hamjagi no samung tangi tong tabu ojaga no srai ingo je sabo candidate ni bagi khaprum sabo dofana hamjagi khaprum o kok srai nukjagi tongo thinango tebo nukjaknai public rokbo jawab rinai haise kokai khoroksa borokno जों image नष्ट खालायनायनि बागै जेसेबां मिलि बै हामिया सानामदि बिनि गाहाम हामिया नकजागैनो थांनाय हायसे ककखाय ओंखाय आबोनो आंखाय ककनो कसारनो मुसुंगो जे जों ताबुकनि अजराव बुबाग्रा जे बरकनो जे जागाव सेटअप खैरि रिखा तांगैते ताबुबाग्रानो प्रेसारिनानिबा o candidate no ang gosia o candidate no ang mania hanlaimani kopni ortho ngangkai abom ngangkai bubagrano presari masik layu bubagrano je long leaf ni chirik laimani bubagrano short leaf khlainani bagi sinarok abo presari lai jau kabang borok bodol 48 korom sarawo jodina norok asugno songu ngangkai yafang nisimi samung tang faipru nisimi sungi nedi khoroksa borok kari uiri di ano je thani ani bagi bubagra nar thangi pressure with candidate an bagi samdi ni samani totong kari wiridi ano obo hai mari nai ano obo hai post mari nai ano obo hai maklai nai ani ang sak bai thangni bagi mungsa thaisa samani tode tong nai tugui kari wiridi gari ro hoi bubagra nar thani pressure widi ano candidate mari nai nor dabi sandi ni khoroksano samada tong nor sungi nai di abuni yagulo okokno sadi ang segang ni simino bubagrani logio tongo tabuk bubagrani logio tongo ani langma tong sobjorati bubagrani logio tongi o hatai to fani bagi samung tangi thanai abusi right ko baksa rokno ang khanau ticket ma yakai naga asu thangsinai pu ticket ma yakai samung khaliya pu ticket ma yakai bafa du pu khaliya pu are ama he ticket chanani ngang ba sung chanai musang usung Dini sakai sawo umjakti sung tiket chani musangu kintu sung si sanyaku ngangkai je bubagra malik bose tiket chanyaku geneng ang tamu no sungla chani musangu sanan tangga ke cini odikar botong sung saya nengya kari nok nukung kibiwoi hadului bodului karui je pruti pramota NGO tongo borok kisi sa tongku borok nong khoragya apru kiriwoi borok kiriwoi nongkharagia baksa saw chung glok tei sabut khayu thani norok nongkhona ba ani nongkho din puru chung khakla phelei sikango odo phani bagai chung seprak jaknai hinai tok jaknai ni kabang ma borok warning bori jakha nungti rok Poritus Deborma ti borok rok amot purbo phai nei geradi bothargi pai ronai rokni hinjaka oro phai nei di tok thari pai nei hinjaka thangkap lebiko norok borok ni hamjakma bai जों दफाना hamjakma bai जों kiriya जों lasia जों wanaya जों noknukuni bagi wansugya woi जों himui dong kintu जों si sanya kuna bole bubagra January wo abo bani जों खुशी abo bai se खुशी दंनानि चेष्टा खालायदि norok bahino ang aboni bagi je seat tui kok banglainai je seat no tui kha kheklainai candidate no je kha furia anglainai borokni thaniwa ani obono request please dofhatai hani bagi si wansugdi candidate mana ni kotor yable rikable bubagra ba kabama baronon candidate dikha joto kaplai ni nokhi man lebla maximum naini khachini borobo ang naini kha dofa hamjagu o hana hamjagu o dofa na hamjagu mani practical nukjak thaya abon bagi norok hai borok ni thanibo ang je aba hai ni tongnai borok ni thanibo ani kok kasar mung tongnai please yakar di ticket ni se dofa toru
candidate ni sai sini hatoru sung bubagra no long lip mani oba hege short lip khaina ni tanai jat bodol thanglai phaile bubagra ni gana tongkhan chimino bubagra na hamjabu aba he kogia je borok bubagra no pressure ria tongnai bubagra ni kaham hamia siui bono je bini wansuk mungno logirnai bosi soi bubagra na hamjabu angasuk sal tongmani phaya bole khapur mia bole mia sari ko sang bubagra ni hinise ang bubagra bai kok sapai layo bubagra bai kok samani jaga bo okok si salayo sung se amro thangka kogrok je public leader sus khainai public sentiment are public sentiment tamni bagi public sentiment ngani bubagra ki hamia borno da songi dikhaba bubagra ki nangnungya borno da songi dikhaba bubagra ki tipra mothani phatar ni borno da songi dikhaba akok se wan sugui nei gradi je tal bubagra candidate dimani abo ki tipra mothani boro ke diba abo ki tipra dofani boro ke diba bubagra jot tona hamjagu jot tono nayo ar jot to hodani borok no bo saman bkhabai nayo abo si khakuar akhakuar no si sung respect khlainani namu tini sak jora 48 koromsora assembly baksa borok sau majority minority ni kok salayo biko majority ni kabang mano phaika bole paisa pan nargi mi abla 5 botchor ambasani chini borong manang bikerang khol koijon butar babini gatini tangni majority minority surname ni kokno tile asuk bangla kheba दिवाचंद्र रांखल लगातार 4 बार 20 बच्चर एमएलए शाखा 48 करमसरा असेंबली हो कोनो दिन फानो चिनि आरो गारु सम्प्रदाय नि बरकनो रिजेक्ट याखु गारु सम्प्रदाय नि बरकनो ताबु कैंडिडेट दिखा खुशी चिंगनान कक बोले बुबाग्रा जतनो दितो मुंडा न रिखा कैंडिडेट गारु न रिखा कैंडिडेट रियांग न रिखा कैंडिडेट त्रिपुरा न रिखा कैंडिडेट जमातिया न रिखा कैंडिडेट कलोनी खा कैंडिडेट अब के जे मानसाक जरते बुबाग्रा जतनो न प्रायोरिटी हुई दंगो आबो बखा कुवार बाय खुशी इंगे याsak nani koksi बखा सिकन nani kokya abun bagai ojorawang okok no kasar no musungo norok bखा ta thidi बखा फान थनै से जों बाहाय के सिनि कैंडिडेट दिजाक मानि न जों कपलाय खेतु नाय आ कोक्सि जों मावान सुलायनाय गाबोन बागै जिनि 48 करमसरनि वारियर्स रकनो आंगो kokno kasar no musungo je lama फेरि हिमै तंनाय रक नरक बखा किफिलै सय लामा हिमपाइदि ताइ जे तंक सं तंनाय रक नरक बाहायनो बखा उद्रुमुद्रु तांगदि बुबाग्रानि चंगमनि बर बेलेखेनो काहाम बुबाग्रानि चंगमनि बुबाग्रानि वानसुकमनि बेलेखेनो कुतुक आबुनि बागै जों बुबाग्रानि वानसुक मानसे पाल खै लगी मारि लायनाय कगनो तंगो पाल थंगाय साल abon bagai ang koknon sano musungo baksa rok je miani salo bahai nano thamono gi baksa rok hinlayo o ticket nani phayo ayingo ireingo please khajane ta kutai buksong ang sekango sau tabu ko sau ulo sanai ang ticket ni bagai tabu bo khapru mani grikho ani bkhawo khut kisisa pano grikho je ang oro dofani bagai samung tangmani ticket manna nangnai obo hayani ang wansugui samung tangyakho aboni bagai जे ऋषि नांगनाय रक नरकनि थानिव आं kokno kasarnai नरक बानि ताखुक नरक बानि दफानि नरक अबहाय खयै बरक खरकसानो इमेज नष्ट खलाय खिगलाय रिनानि आ kokta वानसुकदि आं ननो खिगलायखाय आं बो कलायनाय आनो नों खिगलायखाय नों आरते बो कुलुदै कलायनाय आवश्यक आं ननो माति सानाय नों आनो माति सानाय याक तलै हिमलायनाय आवश्यक जत्तनि कतरक सुदु 48 करमसरनि kokno saya आं all assembly ni kokno no kasari tongo jini tipra dofaro ni thani wango kokno kasari tongo bubagra je last fight nei tabu phan thonei nono ano logiri tongmani o jaga wo nung ang bo haino laibuma katal sinani jaga wo yapri nungbo yasa sega kai a yapri se tebo karak nai thanchani yapri aru se tebo ragi basa nai ang tongo first to last tabu tongnai osorabo ar tabuni ojorabo ang sawo angle kok
kokpirnani bagi phayo sigangni simi kokpiri phaikya bubagra bo jorao bo jagao nangjak bubagra je jagao sawo ang a jagao no samung tangni tongo ani stan orono tongo je ang dofani bagi bubagrani kokbai bubagrani kokno baria bubagrano kuno din pressure boria kho norok sungi phano naidi bubagrano norok sungi di waisesu boritus nono kuno din pressure rimade tong nei sungi naidi norok baksa bororo comment khlayo boritus deborma song bubagrano pressure go ahayengo rang sano ticket sano nei ang live kok sai tongo norok jodi no sahos tongo ngai bubagra bai malai singmine di salsa bubagra no kuno din mungsa sukni bagi demand khaiman da tong nei miani horobang bubagra bai malai phai kok salai phai singmine di bubagra na mungsa suk demand khaiman da tong rang khoksa bubagra anori di ni ang sanma da tong singmine di norok ani joratei ang kosto mosto soluinyo tongo dofani bagi mansak jorat yang himinyo tongo I financially belekeno cost tongo kosto tutunya ang solibo tongo je jagawano samung nanggo tabuk bangsao je assembly ufanung thung je jagaw norok samung nang khangai nihindi ang phainai ang tongo norway baksa kokpil nai keplai khlainani bagi jeng bubagrano si keplai khlainani candidate no keplai abo simita wansugdi je candidate no keplai khlainai abo bubagrano keplai khaimani kelayu je candidate no khapuro abo bubagrano khapur mani kelayu je bubagra candidate chongiri kha bono hamjago bubagrano hamjag mani kelayu nge bubagra chongiri mani borokno hamjagya ni ortho tangoba ngenor bubagra ni koksi khnaliya bubagra muktui khiklai tongmani nonor amuk tunya humasi kelailia bubagra tini sak hamia bubagra ni sak hamia tutui tebo pressure chidi lemon kelayu boleh abo abun bagi ang tom nor ni thanibo yak zur khlaiye ang request khlai jau please stop khlai di aba hai tong mongrok no bubagra je songiri mani borok no chung kosina halai di ang belai ke khushi tini sini 48 koromsora assembly wo baksa borok comment khayo o abo buprang jala bala abun bagi bo chajago abun bagi samarthon khayo aba hairok baksa kok sawo a kok sane rokno ba ang ma sawo tini bubagra ani buprang jala no ye o je sanai borok nono songphano bubagra songiri khai ang nini bagi bo omskeno samung tangkhamu omskeno samung tangnai jadi si election ko kicin samung tanglai ya diba bubagra je borok no chongkha bini bagin samung tangkhable tini baksa borok sauje ticket ni kobor ticket sanna thangu ahingu ireingu nei ang live kok sai tong live Facebook live kok sai tongo bubagra खुद आनो साजक एडीसी इलेक्शन परितुस तुम लड़ाई करो जाओ तू कैंडिडेट बन जाओ तू होने से नहीं हारेगा तू जीत के आएगा साजा गानो बुबाग्रा किंतु आं रेस्पेक्ट रिउ आंसलाय अकरा तंगो सिनारो बरनो अलायंस क्लाइना नंग थानसा क्लाइना नि नांगो ने आं सैक्रिफाइस किरु बोले तिनी अब सिम्पथि माननान बगि कक नां साया बलाई कक सामानि कक गिया किंतु तिनी कुबुइ कक नां मासाव abon bagai ang kokma kesaro paithago please candidate buagra je songmano tui norok khapuria ta angdi norok jotono amonok kha kosomui jotto je jani ja area wo bubagrani bodol no apply khlainani bagi se wansugui ya pri selai jadi ar je jagawano samung nango norok nihindi ang phainai ang kokpirnai norok bai baksano tongo ang bubagrani logio tongo jotono belai hambai bubagrani wansukma sini tipra dofani phiok sakma abo ungsiteng tipra motha long lip bubagra long lip